Fórum Organizasaun Naun Governamentál, FONGTIL, realiza semináriu nasionál ne'ebé ho tema Haforsa Knaar Sosiedade Sivíl iha Dezenvolvimentu Nasionál. Semináriu ne'e rasik realiza iha Salaun Apuramentu CNE Colmera, Dili, sesta-feira, loron 5 fulan Jullu tinan 2024. Diretór Ezekutivu FONGTIL, Valentim da Costa Pinto, hateten, objetivu husi semináriu ida-ne'e, oinsá mak bele haforsa knaar sosiedade sivíl iha dezenvolvimentu nasionál, ne'ebé presiza komprende konseitu saida mak sosiedade sivíl presiza halo. Oinsá mak bele haforsa balansu ida, ne'ebé bele haree kona-ba polítika públiku ne'ebé ukun-na'in sira halo, hodi bele fasilita lala'ok sira iha terrenu. Aleinde ne'e, FONGTIL hanesan organizasaun ne'ebé hala'o knaar kona-ba empoderamentu, ne'ebé halo papél fó formasaun no servisu hamutuk ho entidade hotu, liuliu kona-ba aspetu edukasaun sívika, hodi promove prinsípiu boa governasaun. Ka sesaun dadeer ida-ne'e, ne'ebé ke Sekretariadu FONGTIL ho nia membru sira organiza hodi ko'alia kona-ba oinsá mak haforsa papél ka knaar sosiedade sivíl iha lala'ok dezenvolvimentu nasionál ninian. Iha ne'ebé ke ita presiza tenke komprende konseitu saida maka organizasaun sosiedade sivíl ka, ou liuliu ONG ne'ebé ke hanesan komponente ki'ik ida husi sosiedade sivíl ne'e rasik, ne'ebé ke halo knaar, liuliu halo knaar iha oinsá mak bele eziste hanesan forsa balansu ida, ne'ebé ke bele haree liuliu kona-ba ita-nia polítika públiku sira ne'ebé ke ita-nia ukun-na'in sira halo, hodi bele fasilita nia lala'ok sira iha terrenu. Mós hanesan organizasaun ne'ebé ke halo knaar kona-ba empoderamentu, ne'ebé ke ita hola papél fó formasaun, servisu hamutuk ho entidade hotu-hotu, ita-nia grupu sira, liuliu kona-ba aspetu edukasaun sívika, ho sasán sira ne'ebé ke ita hakarak halo, ne'ebé ke atu promove kona-ba prinsípiu boa governasaun iha ita-nia servisu públiku sira. Knaar seluk mós hanesan atu oinsá mak haforsa servisu parseria, tanba OSS ka organizasaun sosiedade sivíl hanesan instituisaun intermediária ida ne'ebé ke bele liga ho entidade hotu-hotu. Ya, ne'ebé ke bele promove servisu hamutuk ne'ebé ke ho di'ak liu, para ami-nia servisu sira hanesan advokasia bele hetan espasu iha, ou ka bele hetan konsiderasaun sira iha prosesu dezenvolve polítika públika ou intervensaun tékniku sira ne'ebé ke presiza halo iha ministériu hotu-hotu, liuliu wainhira sira hahú diskute kona-ba Orsamentu Jerál Estadu, no depois de aprova no iha ezekusaun sira. Enkuantu Adjunta Koordenadór Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl, Jacinta Luzinha dehan, Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl iha governu dasia ida-ne'e mak hakarak hametin no haforsa liután kooperasaun servisu ho sosiedade sivíl sira. Portantu, sosiedade sivíl iha inisiativa iha área haat mak hanesan promove boa governasaun, halo edukasaun sívika, empoderamentu komunitária, inklui kontinua haforsa instituisaun sosiedade sivíl. Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl iha nonu governu ida-ne'e hakarak hametin no haforsa liután kooperasaun servisu ho sosiedade sivíl sira. Liuhusi intervensaun sira ne'ebé maka ita fó, liu apoiu sira ne'ebé maka, liuliu apoiu fundus, orsamentu ne'ebé maka ita aloka ba ona iha sosiedade sivíl, ba sira-nia inisiativa iha área haat, ida mak oinsá atu promove boa governasaun, halo edukasaun sívika, empoderamentu komunitária, no ida ikus mak liuliu oinsá kontinua haforsa instituisaun sosiedade sivíl nian. Iha parte ida-ne'e maka ita hanoin katak papél sosiedade sivíl ne'e importante tebes, liuliu oinsá atu dudu prosesu dezenvolvimentu ida-ne'e. Kooperasaun ne'ebé ita iha ona, ha'u hanoin, em termos servisu sira ne'ebé sosiedade sivíl halo, maibé ita konsidera katak papél ne'ebé mak sira foti, oinsá atu mós hakbiit iha komunidade liuhusi intervensaun programa ne'ebé sira halo, ne'e furak no iha duni vantajen ne'ebé di'ak. Maibé em termos iha papél sira-nian, liuliu tuir lei. Ita ko'alia iha ne'e Dekretu-Lei númeru 5, 2005 nian, konsidera sosiedade sivíl iha ne'ebá, ko'alia kona-ba saida mak sosiedade sivíl, definisaun klaru iha ne'ebá, no papél sosiedade sivíl nian, no mós sosiedade sivíl ne'ebé sira tenke kumpre rekizitu sira ne'ebé mak tuir lei hatete. Entaun, fórum ohin loron, ita haree ne'e semináriu ne'ebé mak envolve ONG sira, no mós sosiedade sivíl sira ne'ebé dala ruma preokupa tebetebes, liuliu oinsá sira bele asesu ba rejistrasaun, hodi bele asesu ba fundus ne'ebé governu iha, no mós ba iha mós definisaun loloos kona-ba sira-nia papél. Tanba ne'e mak ita hanoin FONGTIL hola papél importante, ohin loron bele organiza eventu ida-ne'e, semináriu. Apoiu ba subvensaun públiku ne'ebé mak aloka ba sosiedade sivíl, tuir organizasaun ida-idak nia proposta. Ba iha FONGTIL, ba iha apoiu ne'ebé ita fornese, liuliu ba iha kategoria rua. Ida liuliu ba iha FONGTIL hanesan organizasaun mahon ba iha hala'o nia programas. Ida liuliu ba iha oinsá FONGTIL lidera organizasaun sosiedade sivíl sira hodi koopera ho organizasaun sosiedade sivíl seluk iha estranjeiru, hanesan Fórum CPLP, no mós Fórum ASEAN. Ida-ne'e. Entaun, tinan ida-ne'e ita konsege aloka orsamentu diferente ba iha buat rua ne'e, hamutuk 100 resin dolares Amérika. Nia rekoñese papél sosiedade sivíl importante tebes, liuliu oinsá atu dudu prosesu dezenvolvimentu, oinsá hakbiit komunidade, liuhusi halo intervensaun programa ne'ebé sira halo furak, no iha duni vantajen ne'ebé di'ak ba povu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.